Mér finnst til að því að þetta bara með þessu keimlíkt þegar við fórum til Tyrklands, til Istanbul en mér finnst svona hlýrri stemming hérna að þetta er mikill strandarbær eða allavega það sem við erum og stemmingin í kringu það er ótrúlega svona hlý það allir í einhverjum tútötsum og leika sér og þannig að það rosa vinlegt umhverfi það sem við erum staðsettir á þessu frábæra hóteli en þetta er bara ótrúlega gott að vera komin hérna og mikið tillökum fyrir hennar leik með leikinn þá finnst mér hópurum vera vel stilltur á hann mér finnst orkan vera góð og þetta er eitthvað verkefni sem menn hafa ekki farið í áður en það er eins og það sé svona aðeins léttar eða mönnum en oft áður í þessum Evrópukeppnum en samtist þetta hungur og viljinn til að ná árangri í þessu, við ætlum okkur að við erum ekki þetta bara sem einhverju túristar eins og Óskar hefur nefnt áður við ætlum okkur að ná úrslitum og góðum úrslitum í þessum leik í kvöld og ég er bara virkilega spenntur að mæta á hann af öll þar sem bara aðstæður allt upp á tíu og við ætlum svo sannarlega að vera upp á tíu líka